Sumiluunniit juulli ataasiuvoq, aamma juullimi ileqqorpassuagut taamaapput. Erinarsorpalaaq juullerpaluttut sikumatinneqarnerat, taavalu aamma juullimut ammartakkamik isiginnaarneq. Ilaat aamma juullimi sisoraatinik poortugarsinissakkut immaqa kissaateqarput. Unnuk manna illermi sammisassavut eqikkarlugit taamaapput. Erinarsortunik aamma toqqaannartunik kisiisoqarlutalu tusarnaagaqarumaarpugut, taakku maanna isersimalereerput, tassaasut Steffen Silassen, Tina Silassen kiisalu Pia Josiassen, tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa Steffi, ilissi erinarsoqatigiit ikinngutigiinnguit, qangaana erinarsortalertusi? Tassa ukiut marluk tungaanut ingerlavugut massakkut. Immitsinnut aliikkutaariitarluta erinarsoqatigiittarluta. Nuannersorsuarmik ingerlarujoorpugut. Ineritikkiartorujoorparput. Taanna imaat tassami erinarsoqatigiiaranngooq taakku. Tina, taamatut erinarsoqatigiittarneq sutigut pissarsiffigisarpiuk? Anersaakkut tarnikkullu pissarsissutigisaqaara, erinarsorluni peqqinnartorsuugami aamma taamatut. Pia, erinarsortarnermuna suna nuannersorigaa? Tamaat erinarsorujoorluni ingammik nuannarisatsinnut atugaqaraangatta aamma. Suna tamarmi nuannertarami qiimmannarluni, pissarsiaqarnarluni, suna tamaat nuannertuaannartoq. Erinarsornissassinnut tunnuup ingerlanerani qilanaaqaagut. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartuut sammilersinnaat Nunatta Nakorsaaneqarfiani nakorsaq Paneeraq Noasen coronap tuniluunnera pillugu paasiniaaffigilaassavarput. Paneeraq, tikilluarit. Qujanaq. Siullermik nunatsinni tunillatsissimasut ullumikkut qassinngorpammita? Uha, kisitsisaat piareersimanngilakka. Kisianni assorujussuaq amerlipput ulluni kingullerni. Aamma ullumikkut ataasinngormat kingullermik tusarliigatta taava ullut arlallit ullut pingasut ingerlaneranni tunillatsissimasut ataatsikkut kalerriutigisariaqarlugit. Kisianni qujanartumik amerlasuut peqqissipput aamma, amerlasuunik allanut nassaaraluarluta. Qujanartumik. Sineriammi sumiiffiit suummita tuniluuffiuneruppa maannakkut? Tassa massakkut Upernavik tuniluuffiunerpaajuvoq, taavalu Qasigiannguit. Kisianni aamma Ilulissani nassaallattaaleqqavugut, taavalu aamma Nuummi suli tunillaassuineq ingerlalluni. Ataasiakkaat Maniitsumi tunillatsitut nassaarillattaartarpugut Nuumminngaanniit tikissimasut, taava qanigisatik aamma tunillalaartarlugit, kisianni imatut illoqarfiup iluani tunillaassuuttoqarnani. Taava Sisimiuni qanoq tunillaassuineq aamma unissimarpasippoq qujanartumik. Tassa angalasinnaassagaanni tunillatsissimannginnermut uppernarsaat taanna piumasaqaataammat tunillatseqqareerlutik peqqissiniarnerat qanormita sivisutigisarpa? Tassa tunillatsissimasut assigiinngitsumik napparsimasarput, ilai malunniuteqarneq ajorput. Ilaallu massakkut aamma peruluttoqarpoq. Kisianni qujanartumik amerlanerpaartaat nuattutut misigisarput, sakkortoorujussuarmik atornagu. Aamma meeqqat amerlanerit atoramikku massakkut, taamaalillutillu aamma meeqqat annikinnerusumik, sakkukinnerusumik eqqugaasarlutik. Taanna qujanartumik. Tassa Taava kisianni tunillatseraarsimalluni angalassagaanni tunillatsilluni paasineqarnermit ullut 14 qaangiuppata angalasinnaanngussaaq. Taavalu taanna atorneqarsinnaalluni qaammatit pingasut. Aap. Tassa tunillatsitut kingulliit tusakkagut najoqqutaralugit, tassa inoqarfiit inukikkaluartut tunillatsittorpassuaqartarput inuussutsimut sanilliullugu. Tamannamita sumik nassuiaatissaqarpa? Tassa kingusissukkut aatsaat tunillaassuinerup paasineqarnera taanna peqqutaanerpaajuvoq. Taavalu immaqa aamma Qanoq, corona immaqa ilimaginnginnermi taava taamatut imminnut qanilaarneq taavalu tunillaassuinaveersaarnissamut, tassami, najoqqutagut immaqa puigorlugit, eqitaartuinerit imminnut qanilaarnerit taavalu amerlasuullutik ataatsimoornerit. Taakkua peqqutaaqataasinnaapput. Taamatullu, taavalu aamma tassani kingusinaarluni paasineqarnera taanna assorujussuaq isumaqataatsimik sunniutaavoq. Aap. Tassa coronap allannguutaa Omikron taanna nunarpassuarni najummatsersimanartorsiortitsisoq aamma nunatsinnut anguteriataarsinnaanerluni. Tassa taanna ilimagissavarput. Massakkut Qallunaat Nunaanni ullumi 14-it paasineqarput tunillatsissimasut taavalu aamma tusarnaartitsisoqaqqammerluni tassani paasineqarpoq kingusinnerusukkut taamatut tunillatsissimasut tassani tusarnaartitsisut peqataasimasoq taamaattumillu Deltaminngaanniit tunillaassuijaneruguni taamaalilluni sukkasuumik siaruatipallassinnaavoq. Taava aamma siaruakkuni soorunami aamma Kalaallit Nunaanni tassa tikittussaassooq taamatut siaruarternera ingerlaannassagut. Taanna Omikron pillugu ilisimasat ullumikkut qanormita ippat? Peqqarniinneruai imaluunniit qanormita ippa? Taanna suli qulakkeeruminaappoq, ikittuarannguit taamaallaat, taavalu piffissap ikittup ingerlanerani ilisimavarput taanna Omikroni taava. Ilimagivaat Sydafrikarmiut tunillaassuinerujussuusoq Deltaminngaanniit, taavalu immaqa aamma sakkortunerusumik atortitsisumik napparsimatitsisarluni kisianni suli nalunarpoq qanoq ilumoortiginersoq kisianni massakkut ilisimasat malillugit soorlu tunillaassuijuminarnerusoq qanoq taasa. Aa, tunillaatianerusoq. Aap. Suu, aap. Tassa Nuummi innaallagissamik pilersuinerup aalaakkaajunnaaqattaarnera tunillatsissimasinnaasunik misissuinermut arlaatigut sunniuteqarnerluni. Tassa sunniuteqarpoq, soorlu periusissianik piareersaanissamut pingaarnerpaarpaajuvoq tassa paasipallannissaa tunillatsissimasut. Taava marlunngormat internetteqarnataluunniit telefoneqanngilagut taamaattumik kalerrinneqarsinnaanikuunngilagut tunillatsissimasunik taamaattumik kipiluttunartorujussuuvoq piffissarujussuaq annaaneqarmat taamaalilluni. Taamaattumik ippassaq Dronning Ingrid napparsimavissuanut allaffinnut atorluta sulivugut tassani nammineq innaallagissiorfeeqarmata taamaalillutalu paasipallapparput susoqartoruna tassanngaannillu tassa paasiniarlugu aallartillugu susoqarnersoq. Tassa taanna inassutigisaqattaagarsi qanillinaveersaarnissaq, eqqiluisaarnissaq, assaallu sprititikulaarnissaat taanna tassa inassut suli taanna atuutinnguatsiarpoq. Ja, tassa taanna pingaarnerpaarpaajuvoq aamma coronavirusiinnaanngitsumut kisianni aamma nualluussuarmut influenzamut, tassa illersuutaavoq pingaarnerpaaq allanullu nualluutinut assigiinngitsunut. Kisianni tunillaassuineq unitsissagutsigu, inummit inummut virusip ingerlaqqinnginnissaa taanna pinaveersaartissavarput taamaalilluta immitsinnut qanillinaveersaarluta. Taavalu aamma massakkut Nuummi, taavalu ukiut tunillaassuiffiusuni qanermik assiarutit aamma atorneqarlutik taakkua aamma iluaqutaassammata iluameerlutik eqqortumik atorneqaruni. Aap. Paneeraq Nukassen, qujanaq unnuk manna taama toqqaannartumik peqataasinnaagavit, sulilluassamaarisilu. Qujanaq ilissilu. Juulleriartornerani ilisarnaatit ilagaat juullimut ammartakkamik TV-mi isiginnaarneq. Steffi, illit tamakku qanoq malinnaaffigitigisarpigit? Tassa meeqqatulli qilanaarlugu utaqqisarpakka ammartakkat. Aamma ernutit isiginnaaqatigalugit nuannertarami. Taamaattumik meeqqatulli qilanaarisarpakka. Aap. Tina, tassa Steffilu aappariippusi, tassa kinguaassilu isiginnaaqaterujoortarpusi. Suu, ammartagaq ammarmat ernutannguagut marluk ilagivagut. Uagutsinneeqatigalugu isiginnaaqatigalugit. Qilanaaqataavugut isiginnaarnissaanut. Aap. Pia, illimmi ukiut ingerlaneranni juullimut ammartagaq qanoq malinnaaffigitigisarpiuk? Tassa isiginnaartarpara periarfissaqaraangama. Aamma nuannertaqigami meeraanngikkaluarluta. Soorlu juulleriartornera malunnarnerusarami. Isiginnaaqataalluni. Aap. Tassa tamanna, maanna juullimi KNR TV-mi ammartagaq sammivarput. Asanninneq, ilaqutariinneq, toqqissisimaneq, pilluarneq, aamma nuannaarneq. Tassaapput Nissi Olsenikkut meeqqanut tunniukkusutaat. Qaqortormiunullu decembari sioqqullugu takuteqqaarneqarmat peqataavugut. Una takusinnaasarput tassaavoq juullip tungaanut takusinnaasatta Ilamernga. Aa, kikku. Inoqarpa? Ulluni 24-ni takusassarput Qaqortumi qilanaartuusarlugu sisamanngormat takutinneqarpoq. Nissi Olsen. Tuamik. Ja, siullermik tikilluaritsi. Inuttaasoq Angerla Kielsen Olsen qilanaartuusiineq aallartinngilaataa paasiniaavigaara. Soorunami pissanganalaanngitsuunngilaq. Nikkulu immaqa soorlu atuarfimmi misilitsinertut pissanganermik ilaa. Nuanneq, ja. Skål. Nissi Olsen. Ja. Angerlap nukarliliaa. Sumi. Ikani. Nissimaaq isiginnaaramiuk tiguarteqqavoq. Angerlap arnaa Ottilia aperaara isiginnaakani qanoq igineraa. Tiguarteqqaqaanga. Pissanganaassallunilu nuannerlunilu. Tamarluunniit takorusunnerungaluarpara. Taamaattumik. Tanngassimaarnaq nuanneq pilluaqaanga. Angerla Kielsen Olsenip imminut isiginnaarnini eqqumiigilaaraluarlugu nuannaarpoq. Tassa soorunalimi aamma eqqumiilaarpoq imminut isiginnaarluni ilaa filmini isiginnaaraangatta nalinginnaasumik allaanerusarpoq. Kisianni imminut aamma isiginnaarluni eqqumiilaarpoq. Naak suliarinikuugaluarlugu aamma, suleqataaffiginikuugaluarlugu, oqaluttuassartaa suliarinikuullugu kisianni aamma soorunalimi avataaniittuulluni isiginnaarlugu pissanganarpoq. Ingammik aamma inuit qanoq tigussaneraat taanna immaqa pissanganarnerpaavoq. Filmiliortuat Geo Olsen ilitsersuisuuvoq nipilerisuulluni. Kiisalu aallakaatitat 24 katiterlugit. Pisariussakkaluarpoq produktion angisorujuugaluarpat kisianni soorlu produktion uanga kisimiippunga taamaammat pikkunalaarpoq. Aamma aningaasat killeqarnera pissutigalugu. Taamaakkaluartoq suleqatigiilluarnikkut suliaq ajunngitsumik ingerlavoq. Isiginnaagassiooqataasut pikkoreqigamik taava manuseqarujussuanngikkaluarluta aaqqipallasinnaagatta taanna oqilisaataasorujussuuvoq. Nissi Olsenikkullu oqariartuutaat unaavoq. Taamaammat angakkuartaaterput tassungarpiaq tunnganera nassaariniarsarinikuuarput. Tassaavorlu asanninneq, ilaqutariinneq, toqqissisimaneq, pilluarneq, aamma nuannaarneq. Tassa taakkuusippagut meeqqanut tunniukkusutagut juullimi. Malinnaaterujoorparsi Heine. Aqagulu tassa naak Nissimaaq KNR TV-kkut takuteqqaartussanngorpoq. Pissangammerlertaavunga. Tamanna pissangatiginngitsuunngilaat. Pissanganarpoq meeraalluni aasiit nuannissaqaaq, uagut taamani meeraagatta, ammartakka saqqummigaangata nuannaralluartaratsigit allaat makkua tammartarneri qasseriarluta utertarnerpagut meeraalluta. Suu. Massakkullu Qaqortumut toqqaannartumik Nikku Olsenimut attaveqarpugut. Tassa juullimut ammartagaalioqataasumut naak Nissimaaq, qanga Nikku isumassarsiaraasiuk? Ja. Nissi Olsen. Ja. Noah. Kina? Noah Ainga. Umiarsuatilik? Ja, taanna tusaamasaq. Kaa, Noah. Ja, kaa. Suminngaanneerpama? Ha? Suminngaanneerpama? Taanna Iipilikkoq, Iipilimiittoq. Iipili? Ja, illikkoortoq. Uanga? Ja. Illit? Aa, illit. Uanga. Ja. Noah, anuukkut. Aluu. Aa, tassa taanna oqaluttuaq naak Nissimaaq qanoruna pinngortoq? Tassa ukioq kingulleq juulleriartortoq, coronaqaq pititsisorujussuugami nunarsuarmi aamma nunatsinni taamani eqquilluni, taava angerlamut suleqatigiikkatta imaat meeqqat paasigatsigu nalornisoorfigineqartut kommuniminngaanniit qanoq juulleriartornerani alikutassaqartinneqassanersut, taava kisianni isumaqatigeriaratta meeqqat susassaqartariaqarput, ajunngilaq qanorluunniit aaqqissuigutta piareersarta, taava piareersarluta aallarteriarluta neqeroorpugut. Taava taanna isiginnaagassiannguaq qujanartumik iluatsilluartumik 16-neriarlugu takutipparput Qaqortumi, Nanortalimmi, Narsamilu. Taava nuannarineqarluarmat taava isumaqatigiinnikuuvugut juullereerpat eqqartoqqissuarput, imaassinnaavoq iluatsissinnaagutsigu ammartangaliarisinnaagakkit. Tassa TV-mut tulluussarnera taava qanoq iluatsippisiuk? Qujanartumik Namminersorlutik Oqartussat aningaasaliigamik siullermeertumik tassuuna assut kivinneqarpoq piumassuserput, suliaqaqqikkusunnerput, taava kisianni ajoraluartumik sinneri nalugamitigut aamma saqqummernikuunnginnatta suli taamatut aningaasaateqarfiit itigarnikuuagut amerlanerpaaq. Taava kisianni tassa taakkuninnga iluatsipparput suleqatissarsioriarattalu, marluliaqatiga GEU tamakkulerisariarmat aamma aperisatsinnut ilaagami. Taava taanna piffissagissaarluni periarmat suleqatiginikuuarput. Neriunnikuugaluarpugut aamma allanik suleqateqassalluta kisianni aningaasat aamma qulakkeersimatinnagit aamma sissuernartuaannarami. Aa, tassa uani inuttat killeqartut eqqaatsiareerpat inuttassamik pissarsiniarneq qanormita ingerlappisiuk? Tassa qinnuteqarnikkut, tassa aningaasanik qinnuteqaqattaarpugut, suliffeqarfiit inuiaqatigiit pigisaat assigiinngitsullu tamaasa ilaatigut oqaloqatigisarlugit piumasaqaqattaartut upperiunnaartarlutalu pigamik tassa aningaasaliinngitsoortut pipput, taava kisianni Nunafondilu ima Namminersorlutik Oqartussat kommunillu sisamaasut taakku ornitagut, Kujataata Kommunia, Kommune Kujalleq, Qeqqata Kommunia taavalu Avannaata Kommunia taakku aningaasaliimmata assorujussuaq iluatsitsinissatsinnut taakku iluaqutaapput. Naak naammaqqatoraluartut. Aap, Angerla, illit aamma inuttaaqataavutit. Angerlap tusaasinnaanut una ikkutilaanngualaarlugu. Juullilermat nissiaqqat aamma uumisaarilaartarami ilaa. Angerla, taamatut inuttaaqataaneq qanormita ippa? Tassa soorunalimi pissanganarpoq, ingammik isiginnaartitsisartutut aamma imatut misilittagaqarfiginagu, kisianni tassa ilaa tamakku aporfiginagit una nuannaartitserusunneq, Nikkulu pigisuugatsigu aamma suliffitsinni taanna suliatsinni ilaasarami. Taamaakkami una isiginnaartitsineq siorna decembarimi pisoq peqataaffiginikuullugu nammineq suliarinikuullutigu, taanna ajunngilaq, kisianni una filmiliorneq allaaneruvoq. Aamma pissanganaqutigigaa inuiaqatigiinni takutitassamik taama inuppaalussuarni takutitassamik suliaqarnerput. Immaqa taanna pissangannginnerpaavarput, inuit qanoq isummissanersut soorunalimi. Kisianni ilaat Nikku oqareerneratut aningaasat amerlasoorsuunngillat, taava holdiarannguugut sisamat tallimaannaallu. Kisianni tassa taamaakkaluartoq, qanoruna. Imatut aporfilersorpallaraanni kipparaassumillu suleriuseqarnata suliarinikuuarput. Aa, tassa Ukunani immikkoortuni 24-aassuni illoqarfiit arlallit immiussiffiginikuuasi. Tassanuka pinngitsoorani taakkuna aputeqartussaalluni, tamanna qanoq atugassaqartitsisimava? Tassa tupinnaannartumik filmiliorfissaq qanilligaangat aputakkuttarpoq. Una oqaluttualaarsinnaavara siorna maani filmiliortussaalluta kiisa ullut marluinnanngorput tassa apinngitsoq. Ullut marluk qaangiummata aputilimmik filmiliorpugut. Ilulissani filmiliortussaalluta ulloq ataasiinnanngorpoq suli apisimanngitsoq. Unnuaani apisimavoq, tikileriallaratta apussuarmut ulikkaartoq. Aap, tassa ukua immikkoortut siulliit ippassaq ullumilu takutinneqartut kingumut qiviassagaanni tassa susoqalerumaarnissaanut aallarnisarfittut isikkoqarpasipput. Taakku taava juullip tungaanut immikkoortuni tulliuttuni qanormita pisoqassava? Tassa neriorsuutigiinnarsinnaavarput imatut annerusumik oqaluttuanngikkaluarluta taanna isiginnaartut pissanngassutigiinnarumaarpaat, ammartaga pissanganarsiartuinnavikkumaarpoq, assigiinngitsunik ilungersunalaartunik illarnartunik immaqa aamma nukillaaganalaartunik imaqartarumaarpoq. Aap, neriunniarta Juulimaaq nassaarineqarumaartoq uuma ammartakkap ateqaatigimmagu naak Juulimaaq. Nikku Olsen aammalu Angerla. Qujanaq unnuk manna peqataasinnaagassi sulilluarisilu. Ja, ilissilu qujanarsuaq. Sapaatisiorluakuttorumaarpusi sapaatiuppat juullillu tungaanut pikilluarniarisi tamassi. Qujanaq ilissilu. Sisoraatinik oqalaniuttartut sungiusaasuinik pikkorissaaneq Sisimiuni ingerlanneqarpoq. Meeqqat sisorarnermik nuannersumik misigisaqarnissaat qatsussinnginnissaallu anguniarlugu meeqqanut naleqquttumik sungiusaariaatsit sammineqarput. Meeqqanut inuusuttuaqqanullu langrenderutinik sisorartartut sungiusaasui Ilulissaneersut, Aasianneersut, Sisimiuneersut, Maniitsumeersut, Nuummeersut, Qaqortumeersullu ulluni makkunani Sisimiuniipput. Tassa klubbinut ammasumik neqeroornikuuvoq peqataarusukkunik tapiinikuuvoq kattuffik. Taamaalluni suli ineriartortitsiuarnissaq tassani siunertaavoq aamma illoqarfiit mikinerusut allat siunissami akuullualaqqinnissaat taanna anguniagaavoq aamma. Sungiusaasunut pikkorissaasuuvoq ukiorpaalunni Norgemi najugaqartoq Aqqaluartaa Olsen. Taannalu oqarpoq norskit sungiusaariaasiat sammitinnerussagini. Norskit pingaartitarigamikku meeraanermi sisorartartuuneq nuannersuussasoq unamminertaqarpallaarami. Aatsaat inuusuttunngoriartornermini unammisarneq taanna aallukkiartulertarpaat. Taamaalillutik inersimasunngoraangamik immaqa naammatsittuunnginniassagami. Meeqqanik sungiusaanermi sisorartitsiinnarani pinnguartitsillunili sungiusartarnissaq pitsaanerpaasartoq Aqqaluartaa oqarpoq. Sisoqqarissaanermi taanna pingaarnersaagami pinnguartitsineq. Meeqqat pinngualeraangamik imminut ineriartortittarami. Uagut inersimasut aqoqqissaanngikkaluarlugit meeqqat. Uagut aqqutisiusisuuinnarluta inersimasut. Ullormut marloriarlutik sammisaqarnerminni sisoqqarissaaneq, teknikki, sungiusaariaatsit, pujassaasarneq allarpaaluillu sisorarnermut tunngasut pikkorissarfigisassavaat. Der er nogle gange, man kan blive sat lidt fast og så bare løbe på ski, ligesom den gamle sagde, du skal løbe på ski. Ilaatigut oqaannartoqarsinnaagaluarpoq qangatut sisoraaginnartoqarsinnaasoq, kisianni inuusuit namminneq sisoraariaasissartik atulertussaavaat nuannersualu nassaaralugu, tassuunakkullu sisorarneq ineriartortillugu. Soorunami allatulli pitsaasunik ilinniartissinnaavakka atorsinnaasaannik, namminnerli sisoraariaasissaminnut kiffaanngissuseqartariaqarput. Men de skal være lidt fri i den der måde at løbe på. Det er nu, det er vigtigt, at Timersuutip ingerlatap qatsunnarsisinnaanera pinngitsoorniarlugu sungiusaariaatsip meeqqamut naleqquttuunissaa anguniarneqarpoq. Una ingerlatilerutsigu ataasiakkaarlugit ineriartornissaat pingaartitaralugu ataasiakkaarlutik ineriartornerit nersualaartarlugit, taava imminut naammagisimaassapput tamarmik. Taanna immaqa oqariartuutigaa sungiusaanermut pikkorissarnissaq. Sungiusaqatigiinnerit sungiusaasunillu pikkorissaanerit aasaq Kangerlussuarmi ingerlanneqarput. Tassani inuusuttuaqqat inersimasullu Tassani sungiusariaatsit aasami sammivagut, qanoq teknikki suut sungiusariaatsit sammineqassappat taavalu nerisaqarnerup tungaatigut ileqqorissaarnermullu tunngasut assigiinngitsorpassuit. Pilersaarutaavoq februarimi marsimilu Nuummi Sisimiunilu ingerlateqqinneqassasut. Taamaalluni sisorarneq ukioq naallugu timersuutitut ineriartorteqqissavarput. Taannartaa aamma meeqqat inuusuttuaqqanullu nuannersorujussuanngussaaq taamatut naapillattaalermini imminut sungiukkiartornermini aamma angerlarami illoqarfeqatiminnut kivitseqataanissaa taanna pingaartorujussuugami. Det er alt det der udenom, jeg tror, gør, at Sungiusaasunik pikkorissaaneq maanna tusarfigereerparput nangiinnarlugu. Sisimiuni sisorartartut illermi illoqarfinni assigiinngitsuneersuni kinguasaartussaapput. Maanna toqqaannartumik attaveqarfigaarput sisoratigut qilaniunnermut ataatsimiititaliami siulittaasoq Maja Heilmann. Maja, tikilluarit. Qujanaq. Tassa ukua sungiusaasut pikkorissaareerpata meeqqat inuusuttuaqqallu sisoraatinik qilaniuttartut Sisimiunut tikeraarlutik aallartilivipput, taakkuuku sunik sammisaqartissamaalerisi? Tassa assigiinngitsunik sammisaqartussaapput, ujakkaarnermi ikaternermi sungiusariaatsit assigiinngitsut pisussaavaat. Taavalu aamma pikkorissaasussaapput sungiusaasunik, ajoraluartumilli massakkut kinguaattooqqalaarput aqagu tikittussaagaluarlutik aqaguagulu aatsaat tikissapput. Aap. Tassa siornatigut Sisimiut Winter Games tassaasaraluarpoq inuusuttuaqqat pikkorinnersiukkat sungiusarnerat, aamma taakkuukkajuttarput Arctic Winter Gamesimut piukkussat. Ukioq manna allaanerusumik tamanna aaqqissuutinnguatsiarparsi? Tassa taanna ilumoorpoq. Massakkut ujakkaartartut ataatsimiititaliat aalajangersuinngillat pikkorinnersiukkanik, kisiannili imatut pivagut peqatigiiffiit nammineerlutik peqataatikkusutatik siammasissumik, ukiunillu killilersuinata peqataatitsivugut. Taamaattumik siuarsarusukkatsigu ujakkaarneq nunatsinni tamakkerlugu. Imaanngitsoq pikkoreersiukkat kisiisa eqqarsaatigalugit. Taamatut meeqqat inuusuttuaqqallu naapeqatigiissinneqartarnerat sisorartartoorusussutsimut qanormita sunniuttarpa? Tassa akulikinnerusumik pikialaartitsinerit taavalu katerinnerit soorunami neriuutigaagut piumassutsimik annertunermik soqutiginninnermillu annertunermik nunatsinni peqatigiiffinni inunnilu ataasiakkaani sunniuteqartassasoq ajunngitsumik. Taannalu aamma takusinnaalereerparput soqutiginninneq annertusiartuaartoq. Nunatsinni sumiiffiit ilaanni ulluni makkunani sialussiut immaqa aputisiumminngaanniit atorfissaqarnerusartoq. Ilissi Sisimiuni ulluni makkunani qanormita sisorarfiusinnaasumik aputigissaartigivisi? Aputeqarujussuanngilagut kisianni ullut siulliit kingulliit siallilaanngualaariarluni unnuarlu ullumilu siallerluariarami, nittaalluariarami pilluarluni massakkut unnummut sungiusarpugut aput amigaataanngitsoq. Qujanartumik piareersimavugut tikittoornissatsinnut katerinnermi. Aap. Qilanaarluta. Tassa una katersuunneq sungiusaasut pikkorissarnerat aammalu sisorartartut katersuunnerat unamminertalissamaarpisiuk? Pilersaarutaavoq sapaatiuppat unamminertalerlugu naammassinissaa taanna. Kisianni kinguartuernerata nalaani nalilersueqqilaartussaavagut ilumut unammisitsissanerluta. Sungiusarneq imminut akilersinnaanerussanersoq imaluunniit unammineq pissanersoq. Pilersaarutaagaluarpoq sapaatiuppat. Aap. Sumiiffinni assigiinngitsuni qassininngaanniit tikittoqassamaarpa, tikittussat silami akornuserneqassanngippat? Ja, tassa Qaqortuminngaanniit tikittoqassaaq. Nuummiit, Maniitsumiit, taava Sisimiuniit soorunami maaniittut maaneereerput, Aasianniit Ilulissaniillu. Taakkuninngaanniit piffinninngaanniit tikittoqartussaavoq. Sililu peqqutaalluni ajoraluartumik suli tikinngillat tamarmik. Aap, neriunniarta apuussulerumaartut. Una tassa taamatut pisoqartitsineq naammassippat tamatuma kingorna tulliani sumimmita qaqugulu sineriammi peqataaffigineqartumik aaqqissuussisoqaqqissava? Tassa Norgemi pisussami Danmarksmesterskabimi ujakkaartartut ataatsimiititaliat tapiinikuupput peqatigiiffinnut. Tassa tulliani tassunga pisoqartitsinissamut aaqqissuussamut aamma tapiaqataaffigivarput januaarip naanerani pisussaq. Tassanilu inuit amerlasoorujussuit unammiassapput Norgemut, kisitsisit kingullermik takugakkit inuit 80 missaaniittussaapput nunatsinniit Norgemut unammiartut Danmarksmesterskabimut. Aap, corona ulluni makkunani nunani tamalaani siaruaannera annertuseqqalluni pisitsisupilussuummat tamatuma arlaatigut akornusersoqatarsinnaanera sillimaffigineqarnerluni. Tassa soorunami taanna tamakku pisut malinnaaffigaagut taavalu aamma arlaatigut iliuuseqartoqassappat imaluunniit killilersuisoqalissappat soorunami aamma malinnaaffigivarput. Danmarkimilu, Skandinaviami, Norgemilu pisut aamma. Neriuppugut eqqugaassanata ukiut kingulleq taamaatiinnarnikuummat peqataaffissaraluarput. Aap, Maja Heilmann, qujanaq unnuk manna sisoqartulikkersaarsinnaagavit, aaqqissuussaq naammassilluarniarisiuk. Uangalu qujanaq maanngaanniit. Aap, sammisimullu maannakkut tallimat aamma saattussanngorpugut. Erinarsornerup silarsuaanut maanna pivugut, maanna sammissavarput erinarsoqatigiinnaavaat ukiunik 25-nngortorsiornerat. Taakkununnga tunngasunut maani isersimaqatigut aamma oqaaseqartilaassagatsigit. Pia, illit avaakkut immiussarisarsimasaanik qanoq tusarnaartigisarpimmita? Avaakkut imatut sitiutiginngilakka kisianni tassa soorlu julekoncertikkunnut appisimaaraangata soorunami tusarnaartarpakka. Kisianni imatut naamik allamik. Aap. Steffi, erinarsuutitsinnik ilisimaneqareersunik avaakkormiut atueriaasiat arlaatigut allaassuteqarnerluni. Tassami erinarsoqatigiinni soorunami arlaatigut allaassuteqartoqartarpoq. Suu. Taanna malugisarpara soorlu Danmarkimikkatta qanittukkut sungiusartut aamma ornillugit tusarnaariaratsigit. Aap. Silataani juullerpalaartumik tusarnaarluni assorujussuaq nuannerput. Kisianni tassa corona naligimmagu amerlasoorsuunngikkaluarlutik sungiusartut naammattoorpugut. Aamma sungiusaasuat alutornarami Italiamiummi aquttulerlutik sungiusartut. Tassa erinarsoqatigiinneq kikkunniluunniit tassa ingerlanneqartoq malugisarpakka erinarsoqatigiinneq erinarsoqatigiimmik aamma arlaatigut allaassuteqalaartartut. Aap. Avaakkormiut aamma allaassuteqalaarpaat? Tassa taakkua uanga alutorisaqaakka, tusarnersorsuarmik aamma erinarsortarami. Qanoq oqaatigisariaqarnerpoq. Kisianni tassa nuannarisorujussuuakka aamma erinarsoqatigiit assigiinngitsut CD-liarisartagaq uanga pisiarisaratsigit assigiittak tusarnaarujoortarpagut. Aap. Tine, illimmi ukua avaakkormiut atueriaasiat qanoq illit nalilersinnaaviuk? Atueriaaseqartarnerat alutornartorujussuusarpoq, pikkorikkamik, erinarsornikkut assorujussuaq pikkorissuugami aamma. Erinnaminnillu pinnguallaqqillutik. Taamaammat alutornartuaannarpoq tamakku saqqummersittagaat atortagaallu. Aap. Tassa sungiusarnerparujussuit kingunerani tassunga killittannguatsiarput. Steffi, tulleriilluni erinarsornermut sungiussiniarneq qanoq sivisutigisarpa? Tassa soorlu assersuutigalugu uanga nipimi sungiusaraangatta tassa akunneri marluk missaanni sungiusartarpugut. Nipigut oqimaaqatigiissinniarlugit taanna pingaaruteqarami erinarsoqatigiinni peqataasagaanni nipit oqimaaqatigiissinnissaat qataanerit tulliuttut, tenorit taavalu qatituut. Taakku pingaaruteqarnerat sungiusartarpugut assut nuanneq, taamaammat ilaanni aamma nuannarineqartarpugut erinarsoriaraangatta. Aap. Erinnap ilikkariartornera qanoq sivisutigisarpa soorlu oqarsinnaanngorlugu aap sungiupparput? Tassami oqartariaqarpugut sungiusaasorisatta arlaat eqqarsaatigalugu tusarnerpusi kisianni oqaqqittarpoq suli pitsaanerusinnaavoq. Tassa taanna pitsaanerusumik suli angusaqarsinnaaneq taanna ima atortuaannajuttarpaat. Taamaattumik qanoq oqassuunga, suli nipiginnerusumik, oqimaaqatigiinnerusumik erinarsortarnissaq taanna anguniartuaannarparput. Tassa oqartarneratut nipigikkaluarluni suli pitsaanerusinnaasumik innersuunneqartarpugut. Tassa erinarsoqatigiit aavaakkut eqqartorlugit maanna aallartereerpugut. Taakku eqqartorneranni kingumut qiviaqqaalaassaagut. Erinarsoqatigiit aavaat 1996-imi pisortatigoortumik aallartipput. Ukiut 26 matuma siorna oktobari 1995-imi inuit tallimat angerlarsimaffimminni erinarsoqatigiittalerput. Ukiorlu qaangiuttoq tassa juunip aallaqqaataani 1996-imi aavaat pisortatigoortumik aallarnerneqarpoq. Ukiut 25 matuma siorna aavaat aallartinnerminiit erinarsoqatigiinni ilaasortat katillugit 300 sinneqartut erinarsoqataasarsimapput. Taakkunani 300-ni erinarsoqatigiinni ilaasortaasartut tamarmik Kalaallit Nunaannut arlaatigut attuumassuteqartartuusarlutik. Soorlu Danmarkimi ilinniartut imaluunniit Danmarkimut nuunnerit. Aavaat sisamanik nuuteeqanik saqqummersitsinikuupput, attaneriarlutillu ukiumoortumik DR-ip juullimut pilluaqqussutaani peqataasarsimallutik. Illit isummami. Stiffi, tassa taamatut erinarsoqatigeeqartarneq qanormita pingaaruteqartigiva? Isumaqarpunga uanga isumaga anissagukku pingaarutilerujorujussuusoq soorlu ulluinnarni taavalu nalluttorsuarni erinarsoqatigeeqarneq taanna isumaqarpunga pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq, taamaattumik uanga erinarsoqatigeeqarneq taanna pingaartorujussuartut isigisarpara. Ja. Tina, aamma illit erinarsoqatigiinni peqataasaravit, taamatut erinarsuut imaluunniit tussiaqattaarut sungiusagaq sungiukkiartulerlugu malugalugu qanormita misiginartarpa? Siullermeerlugu sungiusakkat pikkunartarput. Unamminartorujussuusaramik soorlu naqqaninngaanniit ilinniarlugu aallartikkaangatta piffissaq sivisup atortarparput nalliussivissap tungaanut, sungiunneqarnissaata tungaanut. Taamaammat imaannaanngitsuuvoq sungiusarneq pingaartorujussuusarlunilu sungiusarnerup ingerlalluarnissaa aamma peqataajuarnissaa taanna uppernarsiuaannarpoq, peqataajuaannarutta annertunerusumik suli ilikkagaqartussaagatta. Taava sungiukkiartulernera tassa nuannersigaluttuinnartarpoq. Nuannersigaluttuinnartarpoq sungiukkiartornerani soorlu qiimmisaarneq, nuannaarneq, ilikkarlugu nuannisarneq taamatut kinguneqaraangat nuannersorujussuusarpoq. Pia, taamatut inuppaaluit peqatigalugit erinarsoqatigiinnermi peqataalluni qanormita misiginartarpa? Nuannertaqaaq aamma immitsinnut ilikkartaqigatta soorlu takkuttuaannartut taakkua soorlu ilagut takkutinngitsut maqaasinartaqaat unittulluunniit aamma uagut inupparparparpassuit erinarsoqatigiinni ilanngukkattalu naapinnikuuagut ila amerlaqaat. Kisianni, ja. Taavalu aamma inuppassuit erinarsorfigisarsimassavasi ukiut taakku ingerlaneranni. Ila, ila, inuppassuit erinarsorfiginikuuagut. Nuannertaqaaq aamma tamatigut misigisaq nuannertuaannavippoq, utertitsivigineqarluni, nuannerneqartilluni. Tassa ingerlarusuttuaannarnerup tunngavigisarpaa aamma tamakkua. Taamatut tulleriilluni erinarsortarnermut soorluuna ilaasa aamma inunnguusereerlugulu soorlu pigereertaraat. Assut immaqami tassami pigereertarsimassavarput arlaatigut ilaqutariinnerup iluani soorlu uanga angaga taalliortarpoq, nipilersortarpoq, aamma ilaqutariit iluani assigiinngitsut erinarsoqatigiinni ilaasarput illooqqakka soorlu. Pigereertarsimassavarput inuit ilai. Tassami. Inuit ilai oqartarput erinarsorsinnaaneq, kisianni oqartarpugut erinarsorsinnaavugut tamatta ilikkarneqarsinnaavoq. Takkuummat suli neriuutissaqalaarsimavoq. Tassa tulleriillutik erinarsortartut Aavaakkormiut sammeqqilaassavagut. Massakkumut Københavnimi saassaagut, erinarsoqatigiit aavaat siorna siulittaasoralingaat Jørgen Petersen, erinarsoqatigiit ukiunik 25-nngortorsiornerat pillugu suleqatitta Nathan Kreutzmannip pulaarpaa. Illit isummat malillugu aavaat qanoq sunniuteqarsimappat? Aavaat sunniuteqarnikuunnguatsiaat assigiinngitsunut. Soorlu nunanut allanut angalaartarnitsinni Kalaallit Nunaat sinnerlugu erinarsoriartarnikuuvugut. Taavalu aamma assigiinngitsunik erinarsoqattaartarnikuulluta maani Danmarkimi nunani allani qaaqqusaasajaarluta. Soorlu assersuutigiinnarlugu dronningi 19-eriarlugu erinarsorfigivarput. Assigiinngitsunullu nunarpassuarnut angalaarluta Kalaallit Nunaat sinnerlugu angalaartarluta. Taamaammat sunniuteqarnikuunnguatsiaat erinarsornitsinni tassami nunatta ilisaritinniarnera. Qanoq qisuariarfigineqartarpisi ilissi aavaat? Nuannarineqartaqaaq aavaakkut qisuariarfigineqartarnerat. Soorlu oqaasersisaqaagut assigiinngitsunik nuannersunik. Tassa imatut avaanngunartumut tusarnikuunngivippugut, imatut nuannersunik qisuariarfigineqartuaannavippugut. Taava tassa ukioq manna ukiuni 25-nngortorsiorlusi nalliuttorsiorassi, tamanna qanoq malunnartissavisiuk? Ukioq manna nalliuttorsiorneri malunnartitajaarlugit aallartereerpugut, soorlu siullermik tusarnaartitsivugut, taava najaqatigiinneqarpoq aamma massakkut juullimut tusarnaartitsissuugut. Taava kisianni coronami akornusersoqattaartiinnavikkatta mianerisassarpassuit, testertinnerpassuit, ima massakkut ingerlattajaarpugut aamma, soorlu tusarnaartitsinissatsinnut aamma, tusarnaartitsinissaq tamarmi testertinnermi imaqartuaannarput. Soorlu ippassaaninnguaq aamma erinarsorpugut aamma testertippugut, aamma oortaani tusarnaartitsilerutta aamma testertissuugut, suna tamarmi massakkut mianernaasannermi ima malunnartitsajaarnissarput ilaannikkut akunnattuunganalaartarpoq. Aap, taava aavaakkut massakkut ingerlanerat qanoq ingerlava? Aavaakkut aalajaattorpassuarnik erinarsortoqaramik taava ingerlalluaqaagut. Aamma ikioqatigiinnissarput pingaartikkiartorparput qanoq avammut kiinnarnissaq, avammut qanoq iliuuseqarnissaq, ingerlaterujoorparput massakkut tassa, pissanganaqaaq qanoq, tassami ingerlariaqqinnissarput. Siunissarmi eqqarsaatigalugu qanoq pilersaaruteqarpisi? Neriuppunga ukiorpassuit suli ingerlaarumaartut. Ukiut qaninnerusut eqqarsaatigaarput Danmarkimi angalaassalluta, taavalu immaqa aamma ataasiaq marloriarluunniit nunanut allanut angalaassalluta. Taamaammat pilersaarutit imaaliallaannaq tassami aningaasaqarneq kisimi aamma apeqqutaagami. Aningaasat tungiumanna ajornartorsiorpallaarunanngikkaluarpugut kisianni angalanissanut, ilaasortat 20, dirigenti, aquttoq, biilertussat, tamarmik isumaginiarneranni taakku aningaasat kisimik apeqqutaassapput aasiit. Yes, siunissami iluatsitsilluarisi. Qujan. Maani pulaartorisatta ikinngutiginnguanik taaguuteqartoq appinnissaa qanilliartuaarpoq. Steffi, kissaarpit? Pissangavunga. Qilanaarnaq. Tassa erinarsoqatigiittarnersi maanna tikipparput. Ikinngutiginnguit Katuami tusarnaartitsissamaalerpusi. Tamatumali piviusunngorniarnera aamma inissinniarsaaqqaalaarsimannguatsiarpoq. Tassa taamaappoq aasarli juuli 31-anni tassa appittussaagaluarutta cafékoncertimi. Taava tassa appissamaangajalersugut ullualunnguit sioqqullugit aamma tassa corona takkukkami. Taavalu aamma maleruagassat sukaterneqarlutik taamaalilluta appinngitsoorpugut. Taava aperitippugut kingusinnerusukkut appissinnaanersugut. Taava isumaqarlunga ulloq qaammatilluni tulliuttuni erinarsortut kisianni decembarip pingajuani appissinnaagussi, ajunngilarmi, tungaanut sungiusarujussuuvugut. Aa, tassa aqagu appilerlusi. Tassa arlaatigut pisoqanngippat, tassa aqagu appissuugut. Aa, pissanganaq. Tina, erinarsuutini sungiusagassassinnut qanoq toqqaaniartarpisi? Assigiinngitsut toqqartuisarpugut isumaqatigiiaalluta. Imaat nuannarisagut atorajuttorujussuuagut. allanit taalliarineqartut, erinniarineqartut. Aammalu ilaatigut uagut naasarluni sanasut. Aap. Pia, qanoq akulikitsunik ilissigusartarpisi? Massakkut soorlu tungaanut aasarlumi tassa piariipajaareeraluaratta sungiusarnitsinni taava uneriarmat unipajaaraluarpugut taava feriarnikooriarmata feriareerlutik utermata tassa sapaatip akunnerani minnerpaamik ataasiaq marloriaraq naapittarpugut sungiusarujoorluta. Ja. Tassa erinarsortoqartartut maanna aamma takusaqarfigilaartussanngorpagut, tassami ilaqutariippassuit katersuuffigisagai takusaqarfigilaassavarput ikinngutigiinnguit appinnissaannut piareersalerneranni. Maniitsumi illoqarfiup Porpia ikinneqarmat inunnik nuannarineqarluartoq suleqatitta ilaata naapippaa, ila kinamita taanna. Orpik ukiut tamaasa ima ikinneqaraangat. Meeqqanit nuannarineqarnerpaasartunut ilaasarpoq Juulimaaq. Maniitsumi orpiup ikinngilaataani Juulimaaq angerlarsimaffianut pulaarparput. Qungulallutik eqqanniarusartarput. Angajoqqaavisa tunniunniarsarisarpaat ilaanni. Taava ilaanni pigamanngeriarlutik tuikkaangami tassa tigutikkaangami ila nuanneq. Ilaata tamittartukkasaapput. Nuannisartartorujussuuvoq. Juulimaaq uterfigiumaarparput Maniitsup illoqarfiata qeqqani orpik ikinneqareermat ilaatigut orpiliaqatigiittoqarpoq, najuuttullu juullerpalaartunik erinarsorfigineqarput. Oleeraq Sommer nammineerluni juulimaajunissani qinnutigalugu aallartinnikuusimavoq. Soormi taava tamanna qinersimavaa? Illoqarfimmi inuit nuannaarniassammata juulli maluginiassammassuk. Taanna annerusumik uanga imaattarpara. Tiguniartarpara. Juulli maluginiassammassuk juulimaaqartarpoq. Meeqqallu qilanaarnerulertungasarlutik. Pisarnertut Juulimaap issiavia nuannarineqarluarpoq. Assiliseqataarusuttullu imaaginnavipput. Orpik ikileraangat tassa kommunimi oqaluffiutoqqaminngaanniit atisaassalersuarlu orpimmukaannartarpoq. Tassani meeqqat ilassiarumaasut ilassiortarput. Meeqqanut pingaarutillit aamma juullileraangat avaqqukkuminaatsut tusarusunneqartarput. Meeraq kissaateqartittarpaat nipituumik tusaaniassavaat Juulimaap poortuissullutillu. Ila nipituuissuarmik meeqqat kissaatitit oqaatsit. Oleeraq Sommeri 2017-imili juulimaajusalerami siorna naggataarnissani oqaatigisimagaluarpaa. Oqaatigereerluguli juulimaajunissaq pilerinarseqqeriaannarsimavoq. Tassa ajunngitsillunga ajaappiaraluarumaluunniit ajunngilaq. Juulimaaq ajaappiaqarmat. Hortaqattaassaat. Juuli ferialerpunga. Taava uanga juuli ferie. Takuit Maniitsormiut juulli. Maniitsumi juulli inua takoratannguarparput. Taamaasilluta Illeq unnuk manna naammassinialissavarput. Tamannalu erinarsortunik tusarnaarluta isiginnaarluta naammassissavarput. Erinarsuut siornatigut tusartinneqarnikuunngitsoq tusarnaassavarput. Taanna taaguuteqarpoq Anaanaga, Tine Silassenip qatanngutaasalu suliaat. Illeq marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatinneqareeraangat taakku eqikkarlugit arfininngornermi takutittaraluarpagut. Nuummili innaallagissamik pilersuineq kipisaqattaarmat marlunngormat aallakaatitsinnginnatta unnuk manna aallakaatitarput arfininngorpat takuteqqikkumaarparput. Illertoqqaannartumik aallakaatitartulleq marlunngorpat pisarnertut unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqarumaarpoq. Unnuk manna pulaartugut ikinngutigiinnguit appilerput, isiginnaartut unnussiorluarisi, unnuk mannalu qujanaq. Anaanagalutit illit allami tamaittoqanngilaq uatsinnut pingaaruteqarputit illit tamatsinnut erlinnangaarputit. Nukittungaarlutit inuusimaavutit anaanaga. Qitornasi sulissuttuarsimaallugit. Oqaaqqissaarlugit pisarpasii siunnersorlugit. Maannamut inguneqarluartumi. Ukiuni inuuffigisanni anaana. Asanninnerit takutittuarpaa. Qitornaasugut ujassutissaqarput tamanna. Inerititasi nuannaarutaavoq. Nukittungaarlutit inuusimaavutit anaanaga. Qitornasi sulissuttuarsimaallugit.